D acu kan, aɣbel tura diɣenni d timlilit, tuɣalin gar la JSK akk d terbaɛt akini n Eswatini umi qqaren Royal Leopard. I lweqt ara d-asen, anda ara d-asen, est-ce que ad uraren dakini neɣ xaṭi? Ɣef wayakini yewwi-d awal Mass Ayt Mulud, donc membre du conseil d'administration n la JSK, u netta diɣenni d aselway n CSA, donc d aɛeggal majoritaire di la SSPA. Yewwi-d awal ɣef temlilit akini i d-itteddun deg uɣmis Le Buteur. Yewwi-d awal anda d-yenna nekkni aqla, yenna-d belli tetqelleq la JSK amek ara d-tili temlilit akini, tuɣalin gar la JSK akked Royal Leopard. Akka d-tettwalim dakini awal i d-yewwi di compétition tamezwarut, dɣa di Le Buteur, surfet-iyi, di Le Buteur, ha-t-ah d acu i d-yenna Mass Ayt Mulud, Ǧaɛfer Ayt Mulud, yenna-d, akken teẓram, lmatch akini n tuɣalin d le Royal Leopard, ad t-nurar ass n 23 décembre. D acu kan, ar tura ur neẓra ara anda ara t-nurar, anda ara nurar timlilit akini. Ayakini iqelleq-aɣ s waṭas, yenna-d, ur neẓra ara ma yella imḍebbren n tmurt ad qeblen ad tekcem terbaɛt akini n Royal Leopard ar dakini ɣer tmurt n Lezzayer. Yerna yenna-d, akka d-tettwalim dakini, yenna-d nekkni nettmenni akken ur ttneqqilen ara timlilit akini ɣer ḥedd tmura n berrani, axaṭer deg wayen yeɛnan tadrimt, ad yaɛer neɣ impossible bac akkenni ad nqabel timsal. Akka t-id-yenna akkenni, sur le plan financier, ça sera impossible de prendre en charge un tel changement. Yenna-d, axaṭer déjà tella la prise en charge le voyage, u diɣenni ilaq d la JSK ara ixellṣen i terbaɛt akini, ad txelleṣ di tmura n berra aneql-ines, yenna-d ayakini yeṣɛeb-aɣ s waṭas, ɣef wayakini ur nebɣi ara, yuɛer-aɣ nekkni di la JSK bac ad nqabel tamsalt akini. Voilà d acu i d-yenna Mass Ǧaɛfer Ayt Mulud deg uɣmis Le Buteur. Voilà, tamsalt ar wanda tewweḍ. Donc, d aɣbel ameqqran i yettrajun la JSK, amek ara t-qablen ɣer zdat. Ncallah ad d-yefru, ncallah ad d-rzun, ad uraren dakini deg unnar umenzu n novembre, akken yettwajerred, axaṭer on imagine ad truḥ terbaɛt n la JSK, ad turar, ad s-nini Maṣer neɣ ḥedd tmura nniḍen, ad turar d yiwet terbaɛt i d-yerzan i tama-yakini n l'Afrique du Sud, Eswatini neɣ Mozambique, c'est la même région. Donc, imaginons ma yella uḍnen neɣ ayen, diɣen ad d-tuɣal la JSK. Est-ce que sxedmen, est-ce que diɣen ad as-xedmen, amek i s-qqaren, le confinement, aḥjab nniḍen, aḥjab wis sin? Terwi lḥala ma tkemmel akkagi, axir ad uraren kan dakini deg unnar umenzu n novembre, u ad xedmen les mesures strictes ɣef temsalt akini.